e come te li vedi e te li butti su oggi, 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 bevi di bene o oggi quando metti oggi sábado, domenica, è lunedì e sempre la vedete in mannale e abbiamo visto tutte le sede anche stasera, domani sera ciambellù, ciambellù e come te li vedi e te li butti su ora apriamo, sono te va a dar male oggi, sì, sì, sì